Mandibulise kubaphulaphuli beFaze FM, ndibulise kubalandeli bakaMashava, uMr Gideza, ndibulise nakwesi sonke. Kakhulu. Bamameleyo phaa, how well would you like introduce yourself? Bantu ngubani lo sihleli naye apha estudio namhlanje? uMashava nguSandulela Xhobongo. Ndizalwe apha eMdantsane kwa-6. Ndiqale umculo 97. 97 sasiyigroup ama-groovies under KK Productions. So baqhubekeka ubomi ndazo kuphela ndisi. uMashava nguSandulela Xhobongo. Ndizalwe apha eMdantsane kwa-6. Ndiqale umculo 97. 97 sasiyigroup ama-groovies under KK Productions. So baqhubekeka ubomi ndazo kuphela ndisiya solo as uMashava. 2000. Yeah. Yabona ngoma idlala eqala? Yes. Ithi sala kutshela ingoma kwi-first album yami. All right. Ayithisa qhithi zonke ingoma zaziphayana zaziwothi zonke. Ila album yenza uMashava. Ihlobeni laqala ngale ingxaki manje nani-choreographer. Okay. Nani-choreographer early 90s. Sine group okuthiwa yiyo Nova Youth Club. So sasine-class Inkwenkwezi sasini kwesisikolo phofu saqala eFandikaka. So saqala apho ke sihamba ke ezi-events omisintoni nisirhobusana. So laa nto kawukho kogodla uzondibona apho. I think kwakukho i-event wayiyenzile. Hayi khona ama-groovies okuqala. Thina singawesibini. So sasiyophefuma kulaa event inabo noNtokozo noAndile. Yabo so sasiyophefuma phayana. So uKK wazondibona apho. So wathumela kwenzeke ngokuba baxabane nama-groovies lawo kuqala. So kwafika abantu babo endlini ethi ngiyafuna uKK hayibo sifunela nto so kwathiwa sayiva phasi so saye ke bakubra KK but ke uqala kwethu ke saqala sakwakuzoba kwakho into okuthiwa ngu-Share Road to Fame. Okay. Ayi-competition ye-dancers ehamba all over i-SA so sangena saqala ngaloo competition before sibe yi-group of ama-groovies. uMashava ngumuntu wabantu nandidlala nesport kakhulu esigele ndikuthi kwakulantuka kwisoka. Yes. Ndizithandela nelanto nebhayisekile yabo ibhayisekile yandikhwela nangomva yabo. I think ndingu-sportsman because ndandidlala necricket yabo necricket but kwenzeka ke ngoku but umculo ke yayinto esegazini because ndijayive ndisemncinci kwam na but ke sikhonze mosipha endlini eSt John's. So sasikhonzela phaa endlini kukho ikwayi kubona laa nto ikwayi zisecaweni isikolo cawenkulu siyocula phaa sizi-boys. Ya uMashava I think ndikhule ngecawe sisoba akukho lula kwangekho lula but kumnandi kubona mos uthi usafunda ube uvele ezithivini because thina kwangalaa nyaka uyi-1 saflya sayakojim eJoburg and then kwakho nokuphazamiseka ke ngokwezincwadini because umntu uqhuba kakuhle ngapha then le fame ifika yabo uphume ezithivini singabokuqala mos kwakuphuma ezithivini. So ya kwakumandi kwakumandi gqithi but ke kwelinye icala ke i-disadvantages esigela because nakwi-accounting hayi ndijobha because i-accounting yandikude kakhulu kuyo yabo. Ubomi ngokufumaniseka uba ngosiphatha nee-cellphone kwakho nee-cellphones Motorola ufumaniseka yonke into itshintshile ngoku and then ngoku umntu usecrazy ngento edibene nomculo ngapha ubomi besigela hayi bumile yabo. Otherwise umntu kwakulaa nyaka zange ndipase grand. Zange ndipase grand kwenzeka kunyaka olandelayo hayi umntu wathi ngumculo hayi ke isikolo ndasijongela ngaphi natshona endlini intoni andikwazi explain because ndiyabona uba mandithi ndibuye esigele ndikhula i-uniform siyorehesa. That's why nangoku ukwilaa nto kiMashava Youth Development ne-Teamverse Entertainment abantwana bajayiva phaa kumbenza umculo ndibeka isikolo phambili because andifuni bahambe laa ndlela ndiyihambileyo benze ezaa mistakes ndizenzileyo. So abantwana xa bezawubhala ndibafuni kwii-rehearsals. Naxa umntana enomsebenzi omninzi wesikolo umntana makenze umsebenzi omninzi wesikolo then abuye aze apha emculweni kwi-dance because into eyenzekayo abantwana bathi bongena phayana nabo bafuna uba iba ne-over excitement. No, into ebalulekileyo sisikolo le nto ndiyenzayo nabo mna ndicutha ixesha labo apha esitratweni bangatshayi ii-drugs nezaa nto ze-teenage pregnancy. Ndiavoyida ke ngoba ngahambi laa ndlela bendihambile iphinde ihanjwa abanye abantwana so ndilungisa ii-mistakes zam kwi-community. That vision.
kaloku le nto kayemashawe ye-development kuthe ke ngoku kwafumaniseka uba into umculo akusahambi kakuhle ziyatshintsha most the more iminyaka ihambe izinto ziyatshintsha ndafumaniseka no-KK production apho ukhokho ngoku ubuye umva emculweni uya kwezinye ii-businesses so ndake nathi cwanga ndingumashawe kukho ixesha okufumaniseka noba yi-depression umntu uyasela nje usoloko unabile phofu ayikho konwabe yabo umntu ongasasoloko elaa ke ndongo I understand. Noba kukhala ingoma yam emotweni erediyweni ndisike ndibe nestress ndidike ngaske ndiyicime yabo emveni kona qho mama ndibone mosilande yokhuliswa yifemeli ecaweni hayi kodwa ndizalwanga ndinje ndahlala phantsi athi makhe ndibuyise inyawo apha etywaleni ndaqala phantsi ndaqalisa abantwana no man ukhokho Godle bendithathe mos mna ndiyi-choreographer ndibhizi nedance makhe ndiphinde ngoku ndidibana nabantwana bam ndaqokelela ndathatha abantwana bayi-4 ndandizixela uba phofu ndizawuthatha 6 or 10 but ndingadluli phaa hayi ndaqokelela kwakho umtshana wam ke nabanye bapha e-areeni sayipusha le nto I think phofu before bona ndike ndotsho Cape Town ndafika ndenza umculo phayana Cape Town ndandihlala estudio ke phaa ndihamba iCape Town ayoyam Cape Town make ndibuye ndizedladleni ndabuya apha ndabaqalisa ke apha kukho abantwana bomavula amazibuko masixole yabo but nalapho ndafumaniseka abantu ndibathathileyo ingathi ndidibene nabo sengekho right ncam abanye babo ndaphinde nayiyeka I think that was 2010 kwam eCape Town ndaphinde ndahlala ngisezi-ups and downs ke ufumaniseka ube uthi sowupusha ube kwinto nabanye abantu ekuhlaleni abanye bakutyhafisa umotivate ukuthi hayi sukasake siyibone izophela apha hayi no kwarayithi kwenzeka ndalala esibhedlela kwafumaniseka uba ndinenyumonia but ndagrab ndathi ubuya kwam esibhedlela athi no ake ndiphinde ndibuye ndiqala abantwana bike ngokudance ndabuya ndabaqala I think bengo-2018 hayi kusuka 2018 ndabana abantwana bayi-6 siqale nge-formos wafumaniseka abantwana bam bayapaselwa nasesikolweni nabantwana bam funeka bangene emakhaya ngo-6 o'clock umntana makabe siyadini andimfuni umntana osesitratweni akho ndiyomntana phaa emveni ngo-6 okokuqala mos sikhule ngekwaito team ndibe ixesha liye lihamba ngoku umculo iyatshintsha kungena igqom amapiano ipiano lelangoku and then ke ngoku laa nto lento ndidla ngokuthi kwezinye artist if uyi-artist osebenza nam zama ufunda ngeli xesha lilandulayo usebenza nalo khampani ufunda uba kusetyenzwa njani apha emculweni at the same time le nto uyihambise nesikolo yatshintsha into kwaphela ii-CDs kwakho amakhasethi amakhasethi kudala yatshintsha amakhasethi kwayeka amakhasethi yazi-CDs zaphela ii-CDs kukho ii-USBs ngokubuya iqaphela and umculo kwakukho music bars oomuzika ukhwela lapho ubheke etown ubheke eVincent uyothenga i-CD lamashaba uyothenga ilaa nto ikhasethi ngoku awukhweli uyotsho phaa uyadawunlowuda ngoku so kwakwezo changes ke ngoku yatshintsha into emculweni yatshintsha into emculweni ngoku kwafumaniseka iteknoloji ifikile kakubi ngoku so nee-companies ezininzi ke ngoku ii-productions kwafumaniseka uba nabo bayabethakala ke bayabethakala kwafumaniseka abanye abantu umuntu uyayeka ngokumculweni uyokwenza ezinye ibhizinesi abanye baya kwii-tenders so ninazi artist ke ngoku eziphantsi kwakhe niyabethakala because dala mos benifihlelwa kwayi-information benixelelwa vele kuthiwa hamba niyendaweni ethile niyoperform ungaxelelwa kwayimali ndiyozifumana le itshajiweyo xa kuthi egqise kuthiwa kuthiwa nantsi imali but loo nto leyo imkhulisile mathaswaye nangoku sengumashawe ntsamile enye into eafekthe kakhulu kule music industry wonke umuntu vele kwakho istudios umntu wane-laptop ngokumntu yiproducer into iqale phayana cause umculo wethu waleyo especially apha Eastern Cape sobulelo kwethu umculo umntu ungena estudio ngoku arekhode ngoku ayikhuphe ngoku ingoma kangarejistaji kangathini na ufumaniseka uba umntu urelisa kayi-5 ngeveki ufumaniseka le ngoma ibimnandi if ebenofowukhasa kule ngoma yabo so kwakho izitudio ezininzi kwakho ii-artist ezininzi abanye baze ngefame thina siyayiphila le nto yomculo abaze ngefame abaze ngestatus abanye benzela amacheri just like umntu uya kwi-event umntu athi kwi-event organizer hayi suka nongondibethe ngebhotile yabo
Yes. abayithathi serious nokuzibetheke ibhotile wenzela nje ifame nestatus uba makabone uzoposta kwi-social media so ibethile ke loo nto leyo and ke thina sinabantwana sikhulisile yabo so le industry kwayiyo nebhizinesi so sibethakele nyhani and I think ii-cities kwakurayithi kudala because ii-cities wawukwazi ukuthiwa ke u-EMI kwakunezokhampani o-CCP u-CCP uyakwazi ukunika ii-cities zibe yi-100 akunika amakhasethi ayi-100 namakhasethi ke ngala uzopromotha ngabo town to town yakoMacuba Dutywa sifike kuloo ndawo siyaphisa mhlawumbi siye kwamusic awo phayana silihlobo esizipromotha ngayo umntu angene ngaphakathi uba uthenge i-CD nekhasethi simnika noba yiloo t-shirt ne-CD yabo so yazatshintsha ngoku izinto umuntu ufuneka download and ke ngoku nemali ke ngoku i-download ufumaniseka imali incinci mhlawumbi $8 and ke ukudala ngela xesha le-CD ayikazi i-CD funeka ikhike funeka uphinde uhambe uyothenga uphinde uyoyithenga ukayikhiki ingoma yabo ikhasethi laliqhawuka kudala uqhawuka ikhasethi ufuna uphinde uyothenga elaa khasethi because kulaa ngoma kulandela uqhawuke kuyiza bani ukukhika kwikhasethi kulandela uqhawuke ii-album zam endizenze phaa as uMashava uKK Productions ziyi-2 ile yokuqala ukuyidlala ingoma i-album esithi umzantsi hayi endiqhubile ke loo album indiqhubile and kwakumandi kusebenza no-Brakk uyayi-understanda i-artist sihambile indawo uyakwazi upromota ugood mina yenzayo sisebenze eGrand ndinjenje nguye otherwise I thank uBrakk siqale ngayo-album ethi Mzantsi sirekhoda eJoburg irekhodwa nguTronics khona uTronics wayesenza uMzambia noMshoza i-album zam zenziwe nguTronics le Gedeza yesibini yanguTronics khona uDJ walapha eMdantsane uDJ Tools wayekhe waphangela emhlobeni nesafaka naye